Cześć, z tej strony Dawid. Witam Cię w trzecim odcinku serii Już wiem, jak działa Bitcoin. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jak to się dzieje, że każdy nowy blok do sieci Bitcoin jest dołączany co około 10 minut, mimo że liczba górników, którzy wspierają sieć, cały czas rośnie. Wracając do poprzedniego odcinka, wiemy już, że żeby dołączyć blok do łańcucha sieci Bitcoin, górnik musi odnaleźć hash, który spełnia określony warunek. Tym warunkiem jest fakt, że wartość haszu, który proponuje górnik, musi być niższa niż wartość haszu docelowego, której oczekuje sieć Bitcoin. I ta wartość haszu, której oczekuje sieć Bitcoin, jest wygenerowana przez tą sieć. Jak wcześniej mówiliśmy, na początku haszu, który potwierdza dany blok, widzimy dużą ilość zer. Jak było mniej górników, to było mniej zer, ponieważ każdy hash, który zaczyna się od zera, jest mniejszy od haszu, który zaczyna się od cyfry między 1 a 9 lub litery od A do F. Ponieważ to wszystko jest kodowane w systemie szesnastkowym, to w danym miejscu haszu może być cyfra od 0 do 9 albo litera od A do F, bo takimi znakami operuje się w systemie szesnastkowym. Im mniejszą wartość może mieć hash docelowy, na który oczekuje sieć Bitcoin, aby przyłączyć nowy blok, tym więcej zer na początku musi ten hash posiadać. I teraz, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, hash bloku przykładowego, który dałem, ma 19 zer na początku. Wyobraź sobie, jak małe prawdopodobieństwo jest, żebyś 19 razy pod rząd kostką, która ma 16 ścianek, wyrzucił liczbę 0. Jest to praktycznie niemożliwe. I dlatego to jest takie trudne i tak ogromna moc obliczeniowa górników z całego świata jest potrzebna, aby cały czas zadawać sieci Bitcoin pytania, żeby w końcu po 10 minutach któryś z górników odgadł ten docelowy hash. I teraz im więcej górników w sieci, tym docelowa wartość haszu, który poszukujemy, jest niższa. Czyli więcej zer musi znaleźć się na początku haszu. I to jest co 2 tygodnie weryfikowane przez sieć Bitcoin, ponieważ sieć Bitcoina jest tak zaprogramowana, żeby sprawdzać, ilu górników jest podłączonych do sieci i jak szybko udaje im się odgadnąć docelowy hash, aby podłączyć blok do sieci Bitcoin. I teraz co 2 tygodnie jest to weryfikowane. Jeżeli liczba górników by się zmniejszyła, no to zwiększyłaby się docelowa wartość haszu, czyli hash o mniejszej ilości zer pod rząd na początku jest poszukiwany. A jeżeli zwiększa się liczba górników, którzy wspierają sieć Bitcoin, no to tych zer na początku haszu musi być coraz więcej, ponieważ docelowa wartość haszu musi być coraz mniejsza. A jak wiadomo, im więcej zer na początku haszu, tym jego wartość będzie mniejsza, no bo 0 ma najmniejszą wartość z liczb od 0 do 9 i liter od A do F. I ta trudność, która jest zmieniana przez sieć Bitcoin, jest to tak zwany hash rate. I ten hash rate, tak jak wcześniej wspomniałem, jest aktualizowany co 2 tygodnie przez sieć Bitcoin, ponieważ ona jest tak zaprogramowana, żeby ten hash rate co 2 tygodnie aktualizować w ten sposób, aby rozwiązywanie tej zagadki znalezienia haszu docelowego przez górników trwało około 10 minut. Słuchajcie, mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniam to, w jaki sposób działa Bitcoin. Oczywiście dużo rzeczy mówię w pewnym uproszczeniu, ponieważ moim celem jest to, aby po obejrzeniu tej serii każdy, nawet zagorzały humanista, pojął ogólny sens, jak działa sieć Bitcoin, żeby on mógł sobie to wyobrazić, nie musząc czytać tych opracowań, w których jest mnóstwo wzorów, które są mega ciężkie do zrozumienia. Oczywiście, jeżeli pojawiły się jakieś pytania w Twojej głowie, poproszę o komentarz, chętnie przeczytam i postaram się odpowiedzieć. A już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek, w którym dowiesz się, dlaczego na świecie będzie tylko 21 milionów bitcoinów i nigdy więcej. Jeżeli jesteś ciekawy, zapraszam Cię już teraz do kolejnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!